Повара на колесах, зӕгъгӕ, хӕринӕгтӕ кӕныны равдыст систой Дзӕуджыхъӕуы. Нӕ бӕстӕйы хуыздӕр ресторанты хӕринаггӕнджытӕ балцы цӕуынц Уӕрӕсейы регионтӕм. Алы ран дӕр базонгӕ вӕййынц бынӕттон культурӕ ӕмӕ традицитимӕ, сцӕттӕ кӕнынц бынӕттон хӕринӕгтӕ дӕр. Равдысты хъайтартӕн нӕ республикӕйы уазӕгуарзондзинад ӕмӕ хъӕздыг культурӕ сӕ зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Ног равдыстмӕ бакӕсӕн уыдзӕн фыццӕгӕм каналы эфиры фӕндзӕм мартъийы. Цымыдисаг балц бынӕттон адджын ӕмӕ дзаджджын фынгтыл афӕлгӕст. Ахӕм хӕринӕгтӕ сцӕттӕ кӕнын ӕмӕ Мишлены стъалыты аккаг чи суой. Фыццӕгӕм каналы равдыст хӕринаггӕнджыты ныхмӕлӕуд Повара на колесах, зӕгъгӕ, ног равдысты рауагъд систой Ирыстоны. Давайте резче. Можем, Ром. Осталось совсем купить немного ингредиентов. Мне нужна зелень. Здравствуйте. Здравствуйте. Мне нужна кинза. Хорошо. Ӕппӕты зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр ӕмӕ адджындӕр цау ӕвдыст цӕуы телевизоры экраныл. Хӕринаггӕнджытӕ Роман Редман ӕмӕ Никита Сечин сӕ нывджын хӕдтулгӕйы Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг фӕзыл цӕттӕ кодтой бынӕттон цӕрджыты уарзондӕр хӕринӕгтӕ. Смотри, сколько людей. Уф, что, пойдем угощать? Ребята, привет всем! Зындгонд хӕринаггӕнджытӕ ӕртӕ бонмӕ бабӕрӕг кодтой бынӕттон хойраджы базар дӕр. Уӕвгӕ сӕ цӕст ахастой Дзӕуджыхъӕуы рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр бынӕттыл. Уӕлмонц ӕнкъарӕнтыл сӕ бафтыдтой нӕ хӕхтӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты академийы та сын дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты фӕлгӕты равдыстой ӕмӕ радзырдтой ацы спорты хуызы сусӕгдзинӕдтӕ. Мы первое были в Национальном музее, мы ездили в горы, мы были в осетинской семье, где нас научили готовить настоящие пироги. Да, осетинские пироги, куда мы использовали черемшу, которую достают из-под снега прям. Цӕгат Ирыстон ацы аз сси Кавказы регионтӕй фыццаг, фыццӕгӕм канал сфӕлдыстадон къорд йӕ равдыст исынмӕ кӕдӕм саккаг кодта. Равдысты сӕйраг нысан бынӕттон хӕринӕгтӕ акомдзаг кӕнын ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ ацӕугӕ адӕмӕн цӕттӕ кӕнын сӕ хӕрӕндӕтты. Что меня удивило, что Осетия – это огромная, большая одна семья. Это очень круто. Супер гостеприимные ребята, доброжелательные, ноль негатива за все время пребывания в Осетии. Мы обязательно вернемся в теплое время. Очень вкусная еда, ее очень много, и мы уедем, мне кажется, килограммов на 10 больше. Хӕринаггӕнджыты равдыст армытъӕпӕныл ӕрӕвӕрӕгау ӕвдисы, Уӕрӕсейы цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны хӕринӕгты хъӕздыгдзинад. Равдысты сӕйраг хъайтартӕ канд хӕринӕгтӕй нӕ хынцынц, фӕлӕ ма стыр ӕххуыс сты туристон балцвӕд саразынӕн дӕр. Роман Редман ӕмӕ Никита Сечин сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Ирыстоны туристон хъомыс у егъау. Осетия, спасибо тебе огромное, сердечко. Любовь, здесь осталось. Любовь. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуат Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстон хабӕртты.